بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. C'est du verset 128, Inch'Allah Ta'ala, au verset 140, Suratul Al-An'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. ولا إله إلا الله فاستجب لنا ولا إله إلا الله حتى تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وما كان محمد أبا أحد من رجالكم فآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. الرحمن الرحمن اليما تروم له تسمع الحسنى الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. ويوم أنا غير وقفينكم يا محمد يعشرهم جميعا أدلا فمن بن كلن لونغ يا معشر الجن. أنا غافون سلا فادالي من خير بكورة أنا وتن جن يما قد استكثرتم وتن نون ويتكم مكفو يتكن نوي من الإنس من الإنس آدم ديرا برامي نعم ويدا تنتم نعم إسا وقا جما ديرا نعم نوتن نون نربا عليكم وقال أولياؤهم awa na jinne shetani ira partenaire nu mission ko ne fam fafala من الإنس adama di yama ne khebila shetani fora ربنا ina mu mariyo استمتع بعضنا bi baadi ببعض munde nambara yetikan daga morira bala me jinne ban samma jinne munafai su dole mura mu banda munafai ne su jinne na وبلغنا أجلنا ولغنا عجلنا نقوي أمنا مغاسا تلي الذي لا تنسى تنمى أجلت لنا. ساتي نغاسا مغبى نقول لنا نفاري نقول كوبي ها مغاسا تلي ساتي نغاسا مغبى أو نقول أما من انتعاد في الدنيا فاري قال أنا غافون سلا دار مكوري مثواكم أنا غمبا ويجيا النار أنا تينارا خالدين ولولما فيها ولولما فيها نتيكو مني إلا ما فوسي شاء الله. نغنى على كده نعم يو مايبه نعم ويم يا غندي فاخبي مرحبا نينك الا ما شاء الله افو وقت نغن على كده نعم انا تفسير لا يدون بينك وقت من دون نجي نعم شمرينا يا بانا كوي نعم كافرين يا بانا كوي نا قبري نعم كا يو والله ونينا ركلي نعم بينهم يغسل جهنم لي نعم على بينهم الا ما شاء الله فو وقت نغا على كده ما ربنا بين ما نبي نعمل نعم بندنا غير نعم أما أنا غير كأفسر نسكما من نما إلا ما يعني إلا ما فوق شاء الله نعم في هذا كلام نعم لنا فاهم من دين جهنم أسير علينا علي من نقول أنا هنا ولكم من دين النبأ أتوبة سكجيلي أتوجيلي ولي نعم أفهم من كله سكفيدا علينا نعم ومن نعمل نعم. ها أنا ما نبي فسري c'est pas facile نعم إن ربك محمد مالكي حكيم لون نتلن كياتا نانا أنا كيف نخلنا بقى لما ننن غربا
عليم ali londi menge man nan matana wanda ran bai bai fe diga wallahi parce que corona muna fanyo na kan na kuyi wanda ma ko ata la ta ko la samu fani na kam ka hakima ta nan ونولي بعض الظالمين بعضا ana wa wol ko be da bande occupé me e boruma كذلك nakina nan nakine so boro ina بما ne finir zalimine na ne so mai boro ina kine e bira e occupé boruma بما bima wani sabura كانوا يكسبون annaba يا معشر الجن ana da ana watan jinna yamayo والإنس anun kafi adama kafi jama ألم يأتكم رسل ana be khairan ne mu fa watan manumba منكم ne khafi ni watan da ya ce wo bari bore يقصون ne آياتي khafi fa mamma kitabu aye kharande عليكم mube dara ba ne ka muraba نعم وينذرونكم ne mandu wa maga kufan لقاء يومكم هذا ko haitu lo ko khana ran buri ya kafira نعم نعم araba ka muraba قالوا na mushriku ne fara mene شهدنا ina mu kubara fin ni sede rade على أنفسنا mu ya ta kan kontu wala ne Na'am. mu kubara fin ni sede mu ya ta kan kontu nan ne mu kubara sede ba iyo ifane mu wai to ne mu tana mutawalliya وغرتهم الحياة الدنيا ala dali duniya ngarin tiya nana ne marasa hay da continue kafir ya ku وشهدوا ana da tabi ko de bala sede ba على أنفسهم e te kamma aljamu lo koy meni أنهم fa fa fere tan كانوا كافرين. e don diati bin kafirin nan ala ko tete ngana ja aljamu e tapu de nan ne No. parce que tapu de nan ni No. e fa ma ko na mushrik wallahi rabbina ka No. na gubar mu kan wata mu firin ka fa ma bada الله أكبر نعم e tapu de ta timenara ina mutu mu fin kafirin nan ذلك ala dali nana kan naki nana naki ne أن لم يكن ربك nana keni langi na miya ga ngene wobe wa kolon ima rigi mufin abada مهلك القرى aga satande halakima بظلم to yege ma amuta ai halakima to yege ma وأهلها afali na kan yi غافلون afidu na bi khafin ne la khaira mu khayna khayma نعم ne khayya fam be na ma ne khaira mu khayna khayma khaira mu khayma ta la fa kai ai halakito yege na نعم no ma ima rigi mufin na be ke abudan ba ye ko ban na ben ye Na'am. yi fasari shi gaba da ke ne wa hadu wa ghafiduna ali na kan ye yan fagai khaira yan niyo na muka tamma an ta la fa yan kata amura ba ودرجات ala da da na ga dare wuya kanan na لكل kan kambe مما sera ina عملوا kan da ba min sin me da wani na khaira ba barai dariya nan ne be نعم kafire fanna wanda kana na fan junubi dariya nan ne be Na'am. ya kan da fan dariya nan ne نعم وما ربك ana muhammadi ma rigi mufin ya bada بغافل bangera na kan ne muke عما fema ya يعملون amaluna ne na kan da ba نعم misal me na kan da ba ba mu ne muka ma kafire fanna kan da ba fi hatta da mu ne muka na وربك الغني ana muhammadu ima rigi nan fin ne ko wasa siwo min gera ذو a الرحمة fin ne banna men gera ذو الرحمة na kan man fin ne me kanyira إن يشاء kala kene يذهبكم afame ne wutan bilim fitande aw ba benne fuyi fani ويستخلف من بعدكم ما afse la fa wutan plasi يشاء shaw na kana tankere istakhlafa plasi don to khalifa wani kira da nan ase ga tarfa wutan plasi da kana ka tankere imani ni no manar ba ka kenan no manar ba كما أنشأكم aha ado awura forka na kai من ذرية قوم wala min mi khinde bonse yama ila fin آخرين mi bote da wasu mi bata ne nan haraki wata min ne nan bonse yama نعم ma ga wo fan kene ka kene ano wo fan bini yuzi bu ga wo kani ma wo bana asifa bete no class نعم anta na ano manar ba نعم إنما توعدون na fa wo be sai da kan konkorto goma woma لآت wallahi afa bane afa fa duniya ba afa ni jama na ba
wana famene وما أنتم anu wa kaifa kolon wata mu fi ndeke mu بمعجزين aka wasa ta la ka fo sirera tagamma نعم ano wana kan ba fi wo muno mo badai wo ma muno mara tagande amna wali fan ba نعم قل ana muhammad amasemi يا قوم na wata ma be khayo اعملوا wo wali de على مكانتكم wo bere khasabira نعم ولا ayo wo bere khasabi wona ba ire إني ana ndam fam عامل ndam fam wali ma mba muhammad tam fam na wali fi bere khasabi fa sawfa ta'lamun فسوف تعلمون من abu kiyoki wo fama mi ri kolonde dena wajibi nara wo fama mi ri kolonde تكون له عاقبة الدار duniya fere yon tantugo khili luma na kambe wo fama na kolonde wo so be so ire mba mbar so be so wo fama na kolonde khili luma na kambe so ko ne a duniya fere yon tantugo إنه ana na ta fere kenya لا يفلح الظالمون يخير مو فاهم كنا فاين سوتي ابدا بخين خيف ني ظالمون ليلا ابدا ها انا يو ولا خير ومفاغ انا خير ما بي نعم ابدا تغينا با تيوم دي نعم مرسلين خفين خم نعم نانا لانغيما دليل خيو ادم دي مرحبا كا نعم بس يقول ما فلما عادي انت خير ما خير ما اوبي مو خير ما تنبه نعم na wala kan dina مرحبا ni fa ma se mo be wali ne khe naki نعم aw sare fi ma wali khasabi namma نعم sare afi ma wali khasabi namma نعم ko bela me نعم aha daga da wal fayina ba نعم e gbe na kan da be sare fi ma nan أكيد ay budi fan ma budi na su أنا زمان awa yuni bi fan na ne ki ne ko ko fa ne ba sare fi ma ne ki ne ma tuwe نعم ha wo na wala kan dina be na kan bi awo nga kulu sese abirin hata yi ga nan نعم Allahu ghani birin hata yi ga nan atamu hata yi ko sese ma نعم anta Allah karimin gana motan sarabule ku ni su go mu ga ku ina نعم karimin gana nan nake a wasa so ne hata yi muna nan de ma wannan kan birin da ba fi batu ne kan birin ba ma wata da mu na fama sese ana ga hali duniya birin salo ando mi khina kan ga wala ya mi birin be birin so be ina kan dunaki wo man na wonnaki ana musese iskala jarratin sa bala kan ya نعم hali duniya fa man birin sa kafiriya alo kafir ko lo tari bele bele na kan da birin na birin ga wali na kan dunaki wo bin na la madani na ba musese na kasima ta la wali da inna ma ya amalukum uhsiha lakum wala waga wali ana kan fa mo sa fi de nan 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 ko ka kulum ko sa su min ganan nan kalama kari min ganan nan kalama na kan dan yi da nan ka kari ke ba mu ya yi mambara mun maga mu fanna awon na matin de mun kamara sa mun kama yin diye ne duniya da mun yin diye kira bin da nan kai hatta la man la hidin kan tungo na la hidin nan nan non dira alan la hidin kan tungo na la hidin kanama bela tu to ya khara muhammad ana ya khare be ko fa ma kullu man ta kullu wa aqla illa khalifa ma dudina khambe kullu ne ka khalifa muhammad ha na'am وجعلوا نصيبا ana ga kafire bara nin de tungo لله esa alabe مما sera ذرأ anda la bara sena khida من الحرث kurse ke sansi kenyam والأنعام ibrahim anu kurse fan kenyam sansi kenyama sansi dena ina ha bon ibe mugale be ne ya la ta be ne ya mana ta be ne ya na kasamin dena ka sansi yama ha plantation kui ha kai famma awa wala na kurse fanna kine kurse dena ina ha be ne ya kurse dena ina mutan fan be ne فقالوا فقالوا نانا خير إنا غافل كله هذا إنا غيبوله لله بين يجي بزعمهم ونتمو وين النكي ده قبل فناك النكي وهذا يبوله فان لشركائنا وموغا كوي بين يا نغير كفو قال فما كان لشركائهم نقوي
سينا غنا فيندي غانا كوي بيلا نعم فلا يصل إلى الله. أنت موسى ما على بيدر أني كيكي فين يكيك متى ما نقص على بيدر وما كان لله نغنا فيندي أنت لا تنبيلا فهو يصل إلى إلى شركائه. أنت مسألة على إخاك في يغير بيدر هذا من هذا بيدر نعم إلى إخاك ساق إخاك سنسيت تخونكي أبي إخاك خرسي كافي مكيتي كي مولين ديناكي يفند تنبور كان يناي ساء ما على دالي أنا هم مسيبنا ياهو يحكمون. إذن كيتي نقل ساق أنا بعرف إن في كل هذه إبراهيم نقلنا فيندي على كبيرة نعم نكلمة نسيجما نعم أساسا بقولي تنبيه إيه يوشي نقل فيندي إذن يخافي كبيرة ندم مسامة أنت لا تنبيه أنا ساعة ما يحكمون أنا سيبر ياهو نيتام فانكيتي نقول ملك وزين لكثير أنا أنت على بال ما رحم ماتي من المشركين لكثير. نعم وزين لكثير. يو وزين شركاؤهم. وزين شركاؤهم أنا غيرانا كفيوه نبرهم مرهم ماتي لكثير مخويا خبه من المشركين المشركين ياما قتل أولادهم إخادي فغفيرا كذلك لكن ياتي نه إبراهيم زينا نعم فعل نار أيوة أخا فاعله ننسى شركاؤنا أيوة أنا بيخاف فيه نبر مرهم ماتي نكينه مخيبر فيني مشركون لا قتل أولادهم إخادي فغفيرا إخادي فغفيرا ليردوهم ألكو إخادي هلكي لأننا ألكو ويدار كده كده أنا شركاء ويدار كده كده ألكو إخادي هلكي ويلبسوا دينهم من غادي نفن يسوع عليهم إمام ولو شاء الله فسأل كده ما فعلوه يبقى من فيدا بعدين فدرهم محمد يلونا وما أنونسي يفترون. إن خان خبوما أنا غيدونا إنوني ورامي نبي فرافي ونسو ما كيتي كويا كوسي ونو غتيتا إنو ديجيني نم فخما برامي بس كديجيني أنا مو كيرين أرموفي تورنا أفريان أنا جامو ده ناس كمان خمسة أو ديبانسنا أنا ما فينا كيس يجي بين سافري نعم ما كان نعم بتوين نعم ما كان بين كربا هوا أيام بنودي مقافة يبلا هذا أخذ أمارة خامو أو خافيك أنا فين أفهم إن يجي ده كده خبيل خم نحن تحب خندينا خيخا أرب خندينا أنو أنو بخندينا خيخا دينا هم فيكنا كانوا خبيل مدام مني من غير من يفهمني الله والله هاي أنا ربع والله وسامتون ترمينال مقابلوسيون لنا أنا فعلنا والله هاتو أنا أمي فهمي خوين هاتو كيشيبت كنادي ما بيفهم إبرة تو دونكو ومفاعل وين نبغي وقالوا أنا من برينا فرق ولا هذه ومن بريك بلي كرسي نعم أبر فكيتين درس أبوي أبى بريك بلي ما وقالوا لنا ما بري فلا نكافي لنا مشركون هذه أنا كأنعام أنعام هنا خرشة نيجي وحرث سانسين دينا مفانيكي حجر نا تويدو نخان نسا كارنتين كوي لا يدعمها ميغيو مويدوما إلا من فو ميغي نشاء أنا ممكن إذا بين دوي كمان أيرا ده فو نخام ممكن كده ننا يدوم بزعمهم إخاولي فلا كيانيام وأنعام أو خرسين دي فنا حرمت ظهورها نفهم فري برا رحرام يا لأنك مخم بك ما نفري بنا من خرسين دي نفري رحرام يا من لأنك مخم بك ما فري إنها على بين نيكي مخم بك ما فري كوتي فمشى ما فري وأنعام بان خرسين دي فنا يبوري كوي لا يذكرون اسم الله أنت على كلمة فلما عليها فقدي لا تنفعوا يغابوا ينبه من ده مفهم مني ألخني يوم مكرم نرى افتراء إن بين نكلي خني نفني ولا خبوا فينا عليه إيش على خم
سيجزيهم أنا خميتي نرى سيجزيهم أنت لا فهمني سلفيدي بما بما سيرا كانوا يفترون. نين خمو منكي أنت لا سكمي سلفيدي نعم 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 نعم. وقالوا أنا نما كتير نو عربي نما فرقي ما في بطون هذه الأنعام إنها أو يقول شيء مودي نخيكي شيء نغنى يفريقي خالصة نتن خرخرخي لذكورنا. خمي ندخوينا نتن يتن نغمبرما خمي بانسان ندوم ومحرم تنيدو إتنيت غادي بري في الحرام يا أخي على أزواجنا ممكن يتم ممكن يتم ندوم وأن يكن ميتة kono na gana kurse moli نعم. adi na kambari kana sa finni yufeda فهم شركاء e birin bara finni malallara فيه fi nafi bala me نعم. da dan kama ba gine ba ibin na do ma لا لا. bala me نعم. kono khana ka tamara khale ban sanna anyena khame ban sanna do ma سيجزيهم ana dali ala famene ne sarfidi وصفهم ihana makan kutira kana qualification eso gore ku ina gayinki ina ikine ina gayinki ina beneya I mamuwata beneya I balfiri beneyi I sande beneyi نعم. no ina makan kutira ne kai ba madaki anta la famene sarfidi nara إنه innahu wa ta'ala حكيم hakimu min genara عليم. alimun lonni min gena man nan atala مرحبا. قد خسر الذين أنا مغيبرة بردي مغيبرة بونو قتلوا أولادهم ومن برك الخسيفي ومن برفادي أنا مغيبرة بونو قتلوا أولادهم نغي خادي فغا سفها سفها دولا يا بغير علم أنا ما فاغلون يو غفري فوي غانا مجيتوم بام بمبيدي جنان فاي نعم. وحرموا ما إما أنا سيفا نهرم يا رزقهم الله. أنا برا نخن فيما أنا برا هرجع فني نخن فيما إذا فنان ديرا حرام يا إتكما ألو كوسي ياما كرما رسانسي يا افتراء نافين دولة خبي بنسنا على الله الله إيسا تعالى قد ضلوا على دالي أنا خني برا تنتان وما كانوا مهتدين. أنا مني مفيد من غير دي معتدين بخيمة كين برا نعم. يهاي بي نعم. bara mara haram ya ci gombe مرحبا. mi kai nama fe ne ne rasul dina ku نعم. nama al-ibtida fi din نعم. wala me نعم. anun sare sa fe ku نعم. na khanu ta la kha sare muhammad da bolo مرحبا. wala me نعم. wo gas ga namu yema نعم. wala me نعم. wanda masa namu yeba no نعم. wannan rasul dina ku نعم. ina ta la kha dine fa galam نعم. ina ta la kha dine galam dan na kai Ah. woni ye mene نعم. ne jama نعم. umar nami نعم. anaga jahile نعم. sai na kan lahidi tunguma sai betan depe نعم. ne kai muna alara نعم. na fe na kai na kina muna mati de kwarmu نعم. ko sai ba afin da sanse nan da ba afin da wurbini nan da ba anun ne yon yi نعم. anaga unga kulun fa نعم. di bal di fa ka fe نعم. haram na سوتي. afa fin nisabu yora afin nisabu yora wanga wala ga da me kifa yara نعم. me khiri di fa afi نعم. ramna ano ya kwase adigi ne ba di khame ba isi mi atan wai digi ne ba di khame ba نعم. na misali nan ba ku mai akwase ekolo نعم. ina khamma tanzimun nasl anun tahdidun nasl نعم. tanzimun nasl نعم. ngamba di bari khido di bari khido نعم. عندي بالك. atagi kai kuya نعم. ai ko misi mi asa nan fo do mbenu ka نعم. ana ga di garami al ko yen firin da ku nin ke na kaso دين amma دين. dinu di tagi نعم. ibara نعم. di ga ai atagi kai kuya نعم. ina ma tanzimun nas نعم. di bari kai ido ko
ba na fere ina ne نعم me tahdidun nasli akhai shu kere ina no misim ya mutim mana نعم هذا هو بقول bela نعم nan naki disa de betere ati wala di kere di filin sa amari wonna disa de betere fa Limitation planification. limitation ibara ino mare limitation anum planification Non. misim ya mutim limitation نعم atim planification ibara Non. ina nan fara naki naga adisa de betere fi نعم na anum fa awon makaba makifai wontan ne ke fera mo ge wontan ko ka wontan na wontan na su sara ka نعم ni bari fe fera na ne ke ira agina ne fe di kere di film bari na lu naki bela نعم awiya na die dan se kana mafa de na die fa wallahi أيوة اليوم ani dio mo na fa da ko to fili kuma ta ta fa da mo ngi wala kan de kan ngende da نعم afa sai da نعم gina kere aka dina ni birin faka gaz carbonique dina ni birin faka Allahu akbar bala نعم khali na gine nya hanna kina di sota de bara betere نعم adina ni bara ta wosa na fanar ba madi ها bara findi konte finna ni sere bala نعم kana ma na di sakai na hanna ki etanto o tanto na di sakai bari wona ga wata bara wasa o bara dan nama o ma fara haram na kono kana di sakai na kai sakana ko نعم anum fa ay bebe so fe kifa ay bebe soto fe ena fe ni soto e to ngobe e kanin forteta école primaire ba collège ba lycée ba ibe sa bin da ba manane ne yamu di fe kolon fa ne yamu ba ba fe kolon نعم e mu ba ba fe kolon e mu fe kolon e fin ni forteta e yamu famille fe kolon نعم ne na mai na fa na ba ba ko ya khadi ta ta na ana ga mu da fili bari ka نعم ana papa ina wata la nye les parents de papa ibera me ana ba ga be ke amana les parents de papa wo mbar na bibi na wo nga fala misri biya gwi nan na non dira wallahi wo ka duna ma ibera me نعم forte ta na rafe fe na kan da mutuwa ko نعم misri me na se fe sa di be bari na ba France ta ina di be bari ko be se to man ka bra be etan ne da ma kama be firin la e di kere na bari ni ko firin di kere mara e laki khay da ngi kiyo ke be ko firin di firin e dam mana na ma donc e mo progresser fait نعم e bra to etan ba san etan la si de mo ya fi ko ne ga lu an hasa wanda na faske fe tan na wuya e to ma wanda afrika ina yila na نعم mi kere diye نعم ina ma basi ina ma lati نعم mi kere diye نعم yani man di shuri ne bal man hadise ne bal man hadise le veli yona me atam fo te na man ti na diye ko parce que ko be to ko bela to ko wanda kan forma ne fambe نعم a so be na den na ke e ka wakil de kana de rafa e ka fa la kine kolo نعم e ka fa famille هذا kolo كل كله e ka fa kende kolo مرحبا bela me نعم parce que kana de fa mo meni Non. e mo fa be e bara fin se ko be re fa yira والله e bara fin se ko be re yira نعم parce que na die ne khe na ki ne ka fi hormon duwa ku itan me ngara da nge fe da kamera na ka di bari kame fi ndi ko yi kamera nan نعم a gine adu a haji be نعم muslimiya na kan vanna na non والله wallahi ni to ne furtita furta gine نعم afa to ado ko ne ndena na khade a kompin nan na gine ra ibn na generation ke me na khade tan ye ke ma إنجا engar mori na hanna anu atamma die fe na kan sama fari bado na kan sama fari furta gine na ko te يقول فلان ibo de foreigner نعم gambien ibra me gambien نعم ana ga fada na gambi ka be ana ga mbar madiye so ha die yi e ga ra samba wo koy Allahu akbar e ga sa education de soto na Marhaba. e ga sa kuruna وي yi di fini ye na samba ga gambi e fa duna fa ha ye sulsenni kan wo ye ta sigafa
إنجاني الغفوري إنما متى ما كان خايفة أنا برجع في مكان إن أنا أسوي مثل ميانا الحمد لله رب العالمين أنا هو قاعدين لنا نونجي لا دي وين يا غير ما سوتو وما بخيبة أنا بنا فعل في وطن نخيبة هو في وطن نخيبة وطن نخيبة خادي جنيه مدي باري ما بي فاس باري ما أمريكي أنا كوا أمريكي ناشونال كيسو أساباري ما فورتيتاني أنا كوا أمريكي ناشونال كيسو ودي وخادي خمو فولو بي أو تنا ماريو إخاسك فورتيتاني كونو ودي إخاخا إنسوتو بيني نناتو إيو بارك فيهم نان دي كل موقف مو يخلي فلما والله ني غادي سموك انا ني غادي مرتقي ماتو والله نو بابا نو وين انا بابا مسا ça c'est faux اي شيء c'est vrai oui papa non ça c'est pas vrai et voilà امي خدني اغادي فرتتا اغادي ننسى ساقي جينا اكرم نيو parce que meni ne fait pas né na jardin d'enfant et ben numéro soyi police ra numéro non anga waya matunga ma baba anana composé ma kerena musoma ler keren police barfa Allah ah na ba min ser ba wo min ser ba ga yore non kerena e bara na khadi nan fa sa ke awa fanna mu sai fala to mini ana ga haji ba vacances ba ana to fa ne wani ga vacances mo wa yine ifa ga sa Africa kolo ibara be ah ni bedi yela kai ba ta fa mi fe na fa me ina fa ha e goro besia e fe goro besia ana passport so ha di yile ibara non ana ga di da ga for ke ana baba ana ga iba atan police e ban kai ina ga film me ga sa geli apa dia ada lebih hanya seandainya. Apa password saya? Jangan polisi ini. Negara ini saya. Ini kayak ini. France. Beda ini mereka kasih apa pun. Mereka mereka akan situ. Awalnya ni ya karam. Donc dia fam, mangatina. Dia fam. Kadang di kita ani khifura. Ibarat. Beda kamu di mana? Free. Ayo. Bena hanani saya no matindi kono hanani bela kamu la mafaja ko kana men faham kifanya mesi mi aman tinge avortement na khasali yidi na hanjiki gina balo anga furiku anga mo fama balo de yita mo fama na anga hanini mesi mi ana kamba salo yi wongadi salo yi ma bilikati ko bilita ga kisi wala me atana masiga salo yi khafira misil mi atinge furkani ma na wakati ne donc ko bar meli ni fo no nan de ya kharande alaji ibrahim suri ala ka ya fa amin allah ya rabbi lo ko den na ka ko na karma wala mo na e fa ga yi planification ni limitation na ga ki yi wo yi fe so mari ana karama mansur na ko berege ay hay na na me da ko ye ana ga na ga di ko bi bari me ma ko ko ba ana ga ne ga ibara ana wanda ka di bari wallahi ana wanda jawo ana ga dum fa wanda ya kan ke koy ji na ku ya na ka koy nan na men gera ko nan na men gera andi mas da so da ibara to wanda ma ne ya kan ba la sa fa ila ba wumbe wanda kai fan bari Mungu sifa gundi makulu gundi mantingi afanyira gundi payda bolu dunia ya rabbi safa ila ba wumna ya alquran ala khasika ya rabbi alla ba bilen kambi de ghefa mu madi fayiki akhasika ya rima ala sabati ala ghefa na langi mali ala de langi e foni ke man ke printi to ngoma wumbe ala khasar fayi fima de la kharam fe ya ma أنا قال لني فاي فيما غير بركة ودي في مسنا ودي فاي فيما مراديو سباري أنا بركة ساي مراديو سباري أنا بركة ساي سنكر علي منه يقول غفاينا دعني في أنو أتوم ولا غير سربي ما هاكين يا بديه باقي فن ولا أنا بركة ساي صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول النبي
النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نسالك ان تجعل القران العظيم ربيع قلوبنا ونور ابصارنا وجلاء احزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم يا كافي اكفنا وباء كورونا يا شافي اشف مرضانا من وباء كورونا. اللهم وفق ولاة امورنا للعمل بما فيه خير البلاد والعباد يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل بلادنا لجنة من خير بلاد المسلمين. اللهم اجعلها آمنة مطمئنة ياتي رزقها من كل مكان. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. بحق الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي